Unity, Victory lapen Prosperity amei puthot Langpher constituency along padopon. RD Motors showroom kangpupon. Ingdeng kethom Habibi Chongkhili alongri volo keter. Amri lapen Dor Amla rong throksi arat atum chingrumpet pen PWD atovarpi akele kaheno parpik ajok tovar kachetok asai kedengpon. Karbi Daily News kelang kedo-an arat atum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanmangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Langpher constituency along Unity, Victory lapen Prosperity amei kepado lapen Doctor Tuliram Ronghang arideng pen PWD atovar Eragaon pen Tikoklangso an kacheleng atovar ingpupon lapen Rajapathar Primary Health Center akimi sitame ingpupon. Lasi kedamtang niphai 14 arni Langpher constituency kaparlo Bahani Adarso Pathu Aklam along Unity, Victory lapen Prosperity amei kepadopon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Deputy Speaker Ajit Kumar Deb, EM Lunsing Teron, EM Surjya Rongphar, EM Ritesh Enghi pen danglok penang an EM, MACs lapen Board Chairman lapen BJP songjapo songjapi atum lapen ke-ongdung BJP kekroi arat atum chetongdun rinti. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar lapen Phuloni pen Mirjeng Hanse lapen camera person Monju Hanse report, Karbi Daily News. Unity, Victory, Prosperity December an si. Lasi Region Council, Region Council election det pen rally along along kedam ke non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen atum ke itu team pen chingvaisi along tin constituency kami sai angdeng kopi pensi kedeng ma, ba sai angdeng kopi pensi ketangtang si waida klasa pen ran kana kachingvaisi sorry. Mane aphan kasorsa, mane aphan nelitum kopi pensi sai angdeng keklem ponji mane. Waida klasa. এইবিলাকত লোকসভা নিৰ্বাচন আগে আগে গোটেইখিনি আঁচনি আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু ছাৰ, এনে, এতিয়া 26টা সমষ্টিত ধৰক ভিক্টৰ যিটো ৰেলী, এই 26টা সমষ্টিত কিমান মান স্কিম অপেনিং কৰা হ'ব বা আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হ'ব? 26টা সমষ্টিত প্ৰায় 12তকৈ অধিক আঁচনি আমি উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন, এই দুটা আঁচনি আৰু আপোনালোকে চাব, এতিয়া 5টা বছৰত, এই কণ্টিনিউ 5টা বছৰত আপোনাৰ বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পোৱা গৈছে। কাৰ্বি আংলঙত অসমৰ ভিতৰতে জাতক জাতিকা এটা জিলা হিচাপে আপোনালোকৰ চকুৰ আগতে দেখা পাব। ইয়াত প্ৰায় 5টা বছৰ আপোনালোকে ইয়াত হৈ যাব, ইয়াত এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ, তাৰপিছত ভেটেৰিনেৰী কলেজ, তাৰপিছত আপোনালোকে ইয়াত দেখা পাব ল' গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ, কামবিলাক চলি আছে। তাৰপিছত B Ed college, diet college, west Karbi আংলঙৰ পলিটেকনিকত, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, সেইবিলাক nursing, BSc nursing college আপোনালোকে দেখা পাব। তাৰপিছত কেঞ্চাৰ হস্পিটেল আপোনালোকে বনাই আছে, সেইটো আপোনালোকে দেখা পাব। এনেধৰণৰ বহুত আঁচনি আপোনালোকে সেই 5টা বছৰত দেখা পাব। Government degree college, west Karbi Anglong, state ইউনিভাৰ্চিটিয়ে হওক, চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিয়ে হওক, সেইবিলাক আপোনালোকে দেখা পাব। যিটো নেকি নাগালেণ্ড ষ্টেট, সেই নাগালেণ্ড ষ্টেটৰ কিছুমানৰ বিদ্যালয় নাথাকা ইয়াত থাকিব। হ'ব, হ'ব। Kedamtang niphai 14 arni Volongkom Aji along RD Motor Showroom kimi kangpupon. Pini showroom kimi kangpupon along aluhi sarpo aman apeng pen kachetongdun LRNA amaiphu Sonju Tokbi lapen Bhaskar Ingti arideng pensi bangso showroom kimi ingpuponlo. Lasonsi havar arat atum aphan tame akehelo damjokplot pen dangphli agari kenamji methang adim along kelong ikpo. Laso along nanglitum EMI lapen exchange avarsai tame longpon ikpo. Lapen jongsi nanglitum adim humri damji pulote la aber kejongpon anumber along humri dam iknon. Arena SM, Sabia Bhata, 7002080993, Nexa GM, Nabajyoti Das, office number 8753930612. Volongkom Aji pen Jirsong Sinha report, Karbi Daily News. আমি আজি খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। আমি RD মটৰ্ছৰ ফালৰ পৰা এই প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমি মুকলি আপোনালোকৰ নিজৰ ঘৰৰ পদূলিত এই অনুষ্ঠানভাগ আমি সজাই পৰাই তুলিছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আগন্তুক দিনত মুকলিয়াই নহয়, এই গোটেই অঞ্চলটোৰ সকলোবিলাক মানুহে যাতে ইয়াৰ পৰা উপকৃত হ'ব আৰু এই আউটলেটটোৰ পৰা মাৰুতিৰ সকলোবিলাক গাড়ী ইয়াত উপলব্ধ থাকিব আৰু লগতে অকল গাড়ীৰ লগতে আমি এক্সচেঞ্জ, আপোনালোকৰ ডাইৰেক্ট বাইঙৰ যিবিলাক গাড়ীও থাকে তাৰো সকলোবিলাক সুবিধা থাকিব। আৰু লাহে লাহে আমি এতিয়া এইটো চেল পইণ্ট হিচাপে আমি আজিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আৰু আগন্তুক দিনত আমি সেইটো লাহে লাহে ছাৰ্ভিচলৈকো লৈ যাম। চ' মই ভাবোঁ আগন্তুক দিনত গোটেই বকলীয়াবাসীৰ লগতে হাওৰাঘাটেই হওক বা আপোনালোকৰ ডংকা মকামেই হওক, চৰি, লাংহিঙে হওক, সকলোখিনি মানুহ, ফুলনি সকলোখিনি মানুহ উপকৃত হ'ব আৰু তাৰ বাবে সকলোৰে সহায় সহযোগিতা আশা ৰাখিলোঁ। Thank you. Nijang Karbi Anglong Habipi Chokheli alongri Sonjoy Kramsa aboha along ingdeng kethom kechok Habipi Chongkhili alongri nini apharman volo keter kepadopon. Nijang Karbi Anglong Habipi Chongkhili alongri Sonjoy Kramsa aboha along ingdeng kethom kechok Habipi Chongkhili alongri nini apharman volo keter kapadopon. Aningkanvang sitame volo keter padoponbomlo. Elong ahabe along ningkan kethom ansi bangso sai dengpon. Kechengsi lake Deng Habe, Habepi, Habekong alongsi dampo. Adunthu lake Chongkhili Habekong, kethom lake Habepi Habe Riso alongsi dampo. Lasi pening asengkan abangke Habepi Habe Riso aboha alongsi pajutponpo. Lapen rong asar atum Vopi Sangtum Vanta lapen Bortemen Basapo Motijar atum abangke hormai ebong tangka sika phoke vannangpo. Lapen arni kangsam porphai pho pardetlo tangte pinpo atum Habepi Habe Riso aboha palesi rakom rani chopo nim rokom aron ajutang pensi bangso volo keter mate botor sarpo kechak pachunponpo. Dongkamukam pen Humsom Bey report, Karbi Daily News. Volo keter volo thon do. Lasi bang pinpo atumsi kevangpo, senot mi atumsi. Lasi nelitum la botor sarpo kechak lo, la non abangke. Lasi mo volo kethon abangke botor sarpo karkli lo mo abangke. Lasi neli lamthe kepan kalo. Elong ahabe pen ningkan kethom thom. Mane lake Deng Habe alongsi dampo. Lasi Habepi Habekong along lo first ke, kechengsi ke. Ke adunthu abangke Chongli Habekong lo. Lapen adunthu ke Habepi Habe Riso lo. Lapen ke Chongli Habe Riso neli lo. Jadi Chongli Habe Riso ke daksi last lo. Mate jadi kejut lo. Lapen ke peningkan abangke neli kejut lo, mane ningkan kethom kepleng lo. Anke moning pen abang abangke ako Habepi Habekong along lo ako damthupo la non son program ke. Nijang Karbi Anglong Amri lapen Duar Amla rong throksi arat atum thurpak pen Sinai-ni adolong aduk tovar krongthom kachetok along PWD atovarpi kaheno parpik ajok kaselampon. Labangso krongthom kacheleng lake Hamren pen Guwahati, Hamren pen Ulukunchi kacheleng PWD atovarpi binong lo. Bonsitame labangso atovarpi PWD asai kematum pen sitame thangnat asai kedengpon pusitame avelang. Lasi nelitum rat thurpak pen sita cheselampon nangkoklo. Athe lake tovarpi binong lo, ilitum Guwahati arongsopi le damji pusitame atovar kaprek avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding mate jasemet pet local EM Prabhat Taro akehai sitame labangso atovar aphan prapjin pen nangselam pipon asonte mesenji puta alanglitum pen ningjepon. Non malom jasemet pet chek abepar keklem atum container agari mate adang hong 12 agari kapachejeng kephrut phle pin ajoksi non lapu-an kaheno nangkoklo puta alanglitum pen ningje ponthu. Amri pen Hemari Bonglong report, Karbi Daily News. আছে। আৰু আজি মানে এই অঞ্চলৰ গাঁৱৰ যুৱকবিলাকে যিখিনি মানে পদক্ষেপ লৈছে, যিখিনি মানে বেয়া ৰাস্তা, সেইখিনি মানে নিৰ্মাণ কৰিছে, এইটো খুব ভাল লাগিছে। আমিও ইয়াত অহা যোৱা কৰোঁ। গতিকে ৰাস্তাটো বনোৱাৰ কাৰণে খুব ভাল লাগিছে। আৰু ইয়াত PWD ডিপাৰ্টমেণ্টহঁতৰ কাৰণে আপোনাৰ ফালৰ পৰা কিবা ক'ব নেকি? সেইটোতো সিহঁতৰ দায়িত্ব আছে। একচুৱেলি এইটো ৰাজহুৱা ৰাস্তা, হয় নে নহয়? গতিকে এইটো কৰিব লাগে তেওঁলোকে, কিন্তু তেওঁলোকে নকৰি পেলাই ৰাইজে কৰিব লগা হৈছে। সেইটো কিন্তু বৰ দুখজনক কথা। দুখৰ কথা। এটা আমাৰ কাউন্সিল আছে, হয় নে নহয়? কাউন্সিলে এইটো কৰিব লাগে। হয়, হয়। আমাৰ হেৰি পৰে নেকি এইটো? জোৰামলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি। প্ৰভাত তেৰণ। প্ৰভাত তেৰণ পৰে ন? তেখেতে এইটো কামটো কৰিব লাগে। হয়। ৰাইজৰ সুবিধাৰ কাৰণে। কৰিব নেকি? তেখেতসকলে চাব লাগিছিলে। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিহেতু। তেখেতসকলে চাব লাগিছিলে, কাৰণ এতিয়াতো এইটো ৰাস্তা ভালেখিনি গাড়ী অহা যোৱা কৰে ন। হয়, হয়। সেইটো কাৰণে। ঠিক। Rong throksi do, lasi nelitum chingrumpet pensi pini abangke la mimi mimi nelitum ta chelang pensi lasi sot tovar abang nelitum ta kethok-ik le he. Lasi nelitum choningri kangtum abangke Borgang pen Bothalangso dak setame tovar hengnukpit ahum so pupe ahum ethe pupe cheleng un-e amatsi nelitum pini dak dolong along setame so thokbomlo nelitum rap pensi. Lasi non nelitum choningri kangtum lasi la Duramla angkang atovar ta hengno apot lasi nelitum council pen setame laso abang kabonai prapjin aphansi nelitum choningrilo. Lasi nelitum la-ansi.